Maglumba mi karon og utong kami tulo. 1 2 3. So diri sa Baybayon, maligo ta karon. Kamo na diri area para mga bata nang ligo. So on dago, ligo ta karon. Ligo. Ligo time. Dolo mig dagat diri ah. Basta ba chong chong. Si Cardwa. Si Cardwa Hong Kong. Dagat daw daw. Ikatulo aning balay mo naning balay na mo diha. Ligo-ligo lang. Kamo ori kamo lang diyan? Dili. Tagaliog na niya. Yes, carding. Alam ni John John, tanawa. Morning banding na mo pag ako makauli sa mo balay. Dili ba na bista, pabugnaw samtang kuan pa init ang panahon. Lamba otong 1 2 3. Limbungan. Limbungan. Dag. Tara na. 1 2 3. Atro. Lomba mi karon og utong. 1 2 3. Una ko. Tan tan. Shield. 15 minutes undang na mi kaligo. Tignaw na tignaw.